A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie se Zeux Jiem En, laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih qangx duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei zunh doz waac se yiem 1 Bide 2 zaang 18 mingh taux 22 yiemc. Oix gorngv taux nyei hoc-dauh se Tin-Hungh heuc mbuo zuotc Giduc siouc kouv. Tin-Hungh heuc mbuo zuotc Giduc siouc kouv. Yiem 1 Bide 2 zaang 18 mingh taux 22 yiemc. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc oc. Doqc liuz mbuo manc-manc mangc jienv mingh, maaih haaix nyungc dongh mbuo haih bieqc hnyouv, tov Singx Lingh tengx mbuo. Bun mbuo koi 1 Bide 2 zaang 18 mingh taux 22 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aac, oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv. Liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Se gorngv mienh siouc maiv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc, yaac diev jienv weic hiuv duqv se ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ziouc ceng wuov dauh. Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc haih tengx? Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux ndaangc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng, bun mbuo mengh baeqc yaac haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih biaux duqv ndutv Saadaan fai zuiz, cingx daaih zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh yie nyei nzuih, longc yie nyei mbietc, longc yie nyei waac benx Ziouv nyei jaa-sic, nzaaux cing-nzengc daaih weic zunh naaiv deix kuv fienx, zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun muangx nyei mienh duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Tov Ziouv Singx Lingh ganh korv-lienh dorh yie mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc meih. Yie mbuo laengz zingh oc. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih ei jienv zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv heuc mbuo daaih zuotc Giduc. Ziouv heuc mbuo daaih zuotc Giduc siouc kouv. Gorngv taux siouc kouv nyei jauv, maiv maaih haaix dauh oix siouc kouv, zeiz nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen haaix dauh yaac oix njien-youh, maiv oix siouc kouv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux, se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix, weic mbuo zoux kuv sic fai weic Tin-Hungh nyei gong zuqc siouc kouv, weic sienx Yesu nyei jauv zuqc siouc kouv nor, za'gengh benx dongh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh ceng, benx a'hneiv Tin-Hungh a'hneiv nyei Giduc mienh. Gorngv taux siouc kouv nyei, maiv zeiz gorngv weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz liuz siouc kouv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux siouc kouv nyei jauv, dongh Bide mbuox taux sienx Yesu nyei mienh, Naaiv se dongh ninh mbuo sienx Yesu liuz zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo zuqc siouc kouv weic sienx fim nyei jauv. Naaiv nyungc siouc kouv se benx Tin-Hungh a'hneiv nyei siouc kouv. Maiv zeiz dongh mbuo baamh mienh zoux zuiz liuz zuqc dingc zuiz, zuqc siouc kouv, se maiv zeiz naaiv nyungc siouc kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh heuc meih caux yie dongh zuotc Yesu nyei siouc kouv. Yesu siouc kouv maiv zeiz Yesu zoux zuiz. Yesu zuqc siouc kouv weic zuqc mbuo nyei zuiz. Meih caux yie nyei zuiz zoux bun Yesu zuqc siouc kouv, mv baac Yesu ganh maiv zoux zuiz, mv baac oix zuqc siouc kouv weic meih caux yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh Tin-Hungh oix meih caux yie sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc siouc kouv weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Maiv zeiz weic mbuo zoux nyei zuiz zuqc siouc kouv, mv baac weic mbuo sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc oix ei Ging-Sou nyei waac liuz zuqc siouc kouv, naaic se benx Tin-Hungh a'hneiv. Weic naaiv mbuo se mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor bun mbuo zuotc Giduc nyei siouc kouv. Mbuo hiuv duqv Da'yietv Bide se fiev weic Giduc mienh, dongh siouc kouv weic kuv fienx fai weic sienx Yesu nyei jauv. Weic naaiv doqc nyei mienh haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh orn haic ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo siouc kouv weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc faatv nzaanx, maiv duqv yiem ganh nyei biauv, zuqc mingh nzaanx ziex norm dorngx, buangh kouv, buangh zeqc naanc, buangh ging-borqc nyei jauv. Mv baac naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh orn haic ninh mbuo nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi haaix dauh zuqc siouc kouv weic kuv fienx, haaix dauh oix zuqc siouc kouv weic sienx Tin-Hungh nor, meih duqv haiz naaiv deix kuv fienx, haiz naaiv deix zunh doz nyei waac nor, orn duqv meih nyei hnyouv haic. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh haih tengx meih orn meih nyei hnyouv. Meih maiv ndoqc, meih maiv zeiz meih ganh zuqc siouc kouv, fai maiv zeiz Tin-Hungh maiv hiuv duqv meih, fai maiv jangx taux meih. Tin-Hungh hiuv duqv yaac jangx. Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv, se weic bun mbuo hlo faaux, weic ninh hnamv mbuo. Weic zuqc jiex daaih Ging-Sou nyei Giduc mienh ziex dauh weic sienx Yesu yaac zuqc siouc kouv fih hnangv nyei. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih heuc mbuo mouz laanh mienh zuotc Giduc siouc kouv. Yiem 18 yiemc mingh taux 19 yiemc gorngv taux zoux nouh fai zoux Giduc nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Ging-Sou gorngv mbuoqc fai taaih mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv naaiv se hnangv jangx dongh goux mangc mbuo zoux hlo nyei mienh. Yiem wuov norm ziangh hoc, hungh jaa gunv jienv nyei ziangh hoc, hoic zuqc sienx Ziouv nyei mienh. Sienx Ziouv nyei mienh hnamv daaih maiv aqc duqv mbuoqc, aqc duqv taaih ging-borqc mbuo nyei mienh, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, meih hnamv daaih meih haih mbuoqc fai taaih meih nyei Ziouv, dongh ninh zanc-zanc hoic jienv meih nyei fai? Mbuo baamh mienh maiv haih mbuoqc, zeiz nyei fai? Maiv haih taaih. Se gorngv naaic dauh Ziouv za'gengh hnyouv maiv benx waaic nor, mbuo hnangv nor haih mbuoqc duqv, haih taaih duqv? Mv baac Ging-Sou orn hnyouv bun mbuo gorngv, se gorngv mbuo maaih nyei Ziouv hnangv naaic, Ging-Sou gorngv oix zuqc mbuoqc. Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh mbuo. Maiv dungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv. Liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Liemh doqc wuov deix ziouv, maiv zeiz hnyouv ndaauv hnyouv longx wuov deix mbuo mbuoqc hnangv, mv baac dongh hnyouv doqc nyei wuov deix ziouv, dongh longx nyei fai doqc nyei, mbuo yaac oix zuqc mbuoqc, oix zuqc taaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo baamh mienh nyei qaqv maiv haih zoux duqv naaiv deix jauv. Mbuo maiv haih hnamv dongh hoic mbuo nyei mienh. Mbuo maiv haih mbuoqc dongh waaic nyei mienh, dongh hatc hoic mbuo nyei wuov deix. Da'yietv Bide da'3 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Maiv dungx gamh nziex haaix dauh, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Weic naaiv, zuqc siouc kouv zoux longx nyei jauv, mbuoqc hungh jaa se longx nyei. Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo. Matv^taai Sou da'10 zaang 28 yiemc gorngv, Maiv dungx gamh nziex mienh. Ninh mbuo haih daix sin mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv deic nyuoqc zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh mbuo oix zuqc gamh nziex se Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei Ziouv, dongh gunv mbuo yiem naaiv baamh gen. Mv baac dongh mbuo horpc zuqc taaih gamh nziex se Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc mbuoqc. Se gorngv mbuo maaih Ziouv maiv gunv longx fai waaic, mv baac weic zuqc mbuo oix muangx ei Ging-Sou nyei waac, oix benx dongh Tin-Hungh heuc mbuo zuotc, hnangv Ziouv Yesu mbuoqc Zaangc Diex bun ei Tin-Hungh nyei za'eix njiec naaiv baamh gen siouc kouv. Maiv gunv Ziouv Yesu ganh maiv zoux zuiz, mv baac Yesu zuqc siouc kouv weic mbuo baamh gen lungh ndiev mienh nyei zuiz. Naaiv se benx nyungc zeiv dongh bun mbuo zuotc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix zuqc mbuoqc yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maiv gunv longx fai doqc nyei Ziouv. Da'nyeic, mbuo oix zuqc zoux horpc ei Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Zoux dongh siouc kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 20 yiemc, Da'yietv Bide da'nyeic zaang 20 Ging-Sou nor gorngv, Ging-Sou naaiv gorngv, Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc haih ceng? Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux sienx Ziouv nyei mienh, dongh ninh mbuo zuqc ging-borqc, zuqc hungh jaa hoic nyei ziangh hoc. Naaic se ninh mbuo zoux, ninh mbuo siouc kouv weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv cingx daaih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc benx dongh ninh mbuo siouc kouv weic zuqc kuv fienx, siouc kouv weic zuqc ninh mbuo oix gan longx Tin-Hungh liuz hungh jaa doix-dekc hoic ninh mbuo. Naaic se longx dongh Tin-Hungh a'hneiv. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc sic, ziouc zuqc mborqv, zuqc hoic, zuqc lingh, longc leiz lingh hoic mbuo, dingc mbuo nyei zuiz, mbuo longc noic diev, naaic se maiv maaih haaix nyungc haih ceng, weic zuqc naaic mbuo oix zuqc ndaam-dorng mbuo ganh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux oix zuqc siouc kouv nyei jauv se dongh weic zuqc mbuo zoux kuv sic, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac liuz oix zuqc siouc kouv nor, Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv meih oix gan Tin-Hungh nyei waac, meih oix muangx Ging-Sou nyei waac liuz zuqc meih nyei doic maiv a'hneiv meih, mangc piex meih, liuz ndiqv meih cuotv a'nziaauc doic nyei guanh fai maiv caux meih nziaauc, maiv caux meih zoux doic, meih zuqc siouc kouv oix zuqc guangc naaic deix doic, weic zuqc juangc jaax daaih nziaauc daaih lauh mv baac meih oix zuqc leih naaic deix doic, maiv haih caux ninh mbuo doic weic zuqc ninh mbuo maiv zipv mbuo nor. Naaic nyungc siouc kouv se benx longx nyei siouc kouv weic zuqc mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac, oix muangx Ging-Sou nyei waac, liuz doic maiv oix longc mbuo, fai mbuo nyei ziouv maiv oix longc mbuo, zunc mbuo cuotv mingh mv bun mbuo zoux gong, fai nduov hoic mbuo maaih ziex nyungc za'eix maiv bun mbuo duqv longx, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo maiv haih zoux ei jienv baamh gen zoux nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo maiv a'hneiv mbuo nor. Se gorngv hnangv naaic nor, Ging-Sou gorngv, naaic se benx dongh Tin-Hungh haih ceng, Tin-Hungh a'hneiv. Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. Tin-Hungh ziouc ceng dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz, ngaengc jienv zuiz, ngaengc jienv Saadaan nyei za'eix, ngaengc jienv baamh gen nyei jauv, maiv oix zuiz Tin-Hungh, oix zoux muangx Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac, maiv haih muangx doic, maiv haih muangx baamh gen dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei jauv nor, zuqc siouc kouv nor, naaic se Tin-Hungh ceng mbuo. Naaiv se dongh Tin-Hungh gorngv taux siouc kouv nyei jauv. Naaiv se dongh bun cing mbuo se benx zoix yungz daaih nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic se haaix nyungc? Korv-fiqv haic maaih ziex dauh sienx Ziouv nyei mienh buangh zuqc naaiv deix seix hnyouv nyei sic, fai buangh zuqc naaiv nyungc kuonx hnyouv nyei jauv. Nza'heix doic guangc mbuo, fai nza'heix mbuo maiv maaih doic, nza'heix mbuo ndortv gong fai maaih zoux wuov zoux naaiv, mbuo haih ndortv mbuo nyei za'eix liuz, mbuo oix zuqc caux jienv doic hopv diuv, oix caux jienv doic mingh nziaauc, oix zuqc caux jienv doic zoux mv benx nyei jauv, fai haaix nyungc benx zuiz yaac caux jienv zoux weic duqv doic, weic haih duqv douz wuov norm gong, fai duqv mbuo nyei mengh dauh hlo faaux, haih duqv mbuo nyei haaix nor duqv zinh nyaanh camv faaux, ziouc a'hneiv zoux jienv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic nor, maiv duqv biux mengh gorngv mbuo za'gengh benx zien Giduc mienh, dongh Ziouv heuc mbuo zuotc Giduc siouc kouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh oix zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh nyei jauv se hnangv naaic. Yiem bungx nqoi nyei deic-bung se maiv hnangv dongh nduov maiv duqv bungx nqoi nyei deic-bung. Gorngv taux sienx Yesu zuqc siouc kouv hnangv haaix, weic zuqc sienx Yesu yiem Janx-Zei Guoqv fai Zong Guoqv fai Laauh deic, se zuqc mborqv fai zuqc hoic, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac se gorngv yiem bungx nqoi nyei deic-bung nyei siouc kouv se haaix nyungc? Fai norm baav dorngx ninh mbuo maiv bun sienx Yesu nyei mienh maiv haih duqv zoux hlo, jienv faaux gong yaac haih ndortv njiec fai naaic deix jauv, fai zuqc ndiqv cuotv, zuqc zunc cuotv, fai maiv haih caux doic, maiv haih zuotc, maiv haih ganh caux ganh dauh. Naaic se dongh mbuo oix zuqc buangh nyei. Se gorngv taux naaiv norm bouc, taux naaiv norm ziangh hoc oix zuqc buangh nor, meih hnamv daaih, meih haih souv wuonv caux aengx sienx Tin-Hungh, oix zoux horpc siouc kouv duqv nyei fai? Fai meih ginv guangc Tin-Hungh, guangc sienx fim, liuz ginv doic, ginv gong, ginv mengh dauh, ginv zinh nyaanh, naaiv se yiem meih caux Tin-Hungh jiu tong. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo dauh dauh oix zuqc buangh naaiv kang jauv. Mv baac tov Ziouv tengx mbuo haih souv duqv wuonv hnangv Tin-Hungh heuc mbuo zuotc Giduc nyei siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih sienx Tin-Hungh liuz oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv liuz ih zanc zuqc siouc kouv nor, yaac diev jienv nor, tov Ziouv orn meih nyei hnyouv. Oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou bun meih duqv haiz Ziouv oix mbuox meih gorngv, meih weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih sienx Tin-Hungh liuz zuqc siouc kouv, diev jienv maiv guangc sienx fim, maiv oix baamz zuiz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix mbuox meih, Tin-Hungh oix ceng meih. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Da'faam norm hoc-dauh se zuotc Giduc nyei nyungc zeiv. Giduc hnangv haaix siouc kouv weic mbuo? Giduc maaih haaix nyungc nyungc zeiv dongh mbuo oix zuqc zuotc? 21 yiemc mingh taux 22 Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Oix zuqc gan jienv ninh zaux-mbiec yangh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc gan Yesu nyei zaux-mbiec. Hnangv fu'jueiv cuotv seix daaih oix zuqc gan domh mienh. Zeiz nyei fai? Maaih haaix dauh fu'jueiv cuotv seix daaih ninh maiv gan domh mienh haih hlo duqv benx domh mienh, fai maiv gan dongh yungz ninh mbuo daaih nyei mienh, nor wuov dauh fu'jueiv aqc duqv hlo daaih benx longx nyei. Fai dongh maiv maaih mienh dorh ninh mbuo nor, maiv maaih mienh dorh ninh mbuo yangh longx nyei zaux-mbiec nor, wuov dauh fu'jueiv maiv haih hlo daaih benx longx nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh oix meih caux yie zuotc Giduc nyei zaux-mbiec. Giduc nyei zaux-mbiec se weic mbuo nyei Tin-Hungh nyei Ziouv Yesu Giduc weic mbuo siouc kouv. Ninh weic mbuo daic. Tin-Hungh heuc mbuo daaih zuotc Giduc, gan ninh nyei nyungc zoux, zuotc ninh nyei nyungc zeiv. Hipv^lu Sou 6 zaang 9 mingh taux 12 yiemc. Hipv^lu 6 zaang 9 mingh taux 12 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv gunv yie mbuo hnangv haaix nor gorngv, yie mbuo sienx dingc weic meih mbuo duqv njoux, meih mbuo oix duqv gauh longx nyei sic. Tin-Hungh se baengh fim nyei. Ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh. Dongh meih mbuo tengx ninh nyei mienh yaac zanc-zanc tengx jienv mingh. Yie mbuo oix meih mbuo mouz laanh fih hnangv nyei jorm hnyouv taux setv mueiz, weic bun meih mbuo za'gengh duqv dongh meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei. Yie mbuo maiv oix meih mbuo lueic, mv baac oix meih mbuo zuotc dongh maaih sienx fim yaac longc noic zuov wuov deix nyei nyungc zeiv, ziouc duqv siou Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Hipv^lu Sou orn hnyouv bun taux sienx Ziouv nyei mienh gorngv, Tin-Hungh se baengh fim. Ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv haih la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv la'kuqv dongh hnamv ninh nyei mienh. Tin-Hungh maiv haih la'kuqv dongh mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh maiv haih la'kuqv dongh mbuo siouc kouv weic kuv fienx nyei mienh. Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mouz laanh mienh dongh siouc kouv weic Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv meih weic kuv fienx siouc kouv, se gorngv meih weic sienx Yesu nyei jauv zuqc siouc kouv, Tin-Hungh maiv la'kuqv meih siouc kouv nyei jauv. Maiv gunv mienh haih la'kuqv mv baac Tin-Hungh maiv la'kuqv. Maiv gunv mienh jangx maiv taux mv baac Yesu zanc-zanc jangx jienv yiem ninh nyei nza'hmien. Weic naaiv cingx daaih Ging-Sou gorngv meih mbuo zuqc zuotc dongh maaih sienx fim yaac longc noic zuov wuov deix nyei nyungc zeiv. Zuotc dongh maaih sienx fim, dongh maaih noic zuov Tin-Hungh nyei wuov nyungc mienh, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc zuotc dongh maaih sienx fim diev siouc kouv nyei mienh. Hnamv Bide njaaux fai orn taux sienx Yesu nyei mienh, yiem naaiv oix zuqc mangc nzuonx taux dongh jiex daaih maaih ziex dauh maaih sienx fim dongh siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv. Tin-Hungh maiv la'kuqv. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, se gorngv meih zuqc siouc kouv weic meih sienx nyei jauv, se gorngv meih sienx Tin-Hungh oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux liuz zuqc siouc kouv, oix zuqc jangx jienv gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv, maiv la'kuqv meih, maiv la'kuqv meih, hnangv Tin-Hungh maiv la'kuqv jiex daaih nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih heuc meih caux yie bun mbuo zuotc Giduc siouc kouv nyei jauv. Giduc hnangv haaix nor siouc kouv weic mbuo nyei zuiz? Ninh maiv duqv zoux dorngc, mv baac ninh a'hneiv siouc kouv weic zuqc hiuv gorngv naaiv se weic tengx meih duqv njoux. Naaiv se weic tengx sienx ninh Tin-Hungh nyei mienh duqv njoux. Sienx Yesu nyei mienh duqv njoux nor, Yesu oix siouc kouv. Hnangv naaic tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo ih hnoi sienx Ziouv nyei mienh muoz, bun mbuo hiuv dingc Tin-Hungh heuc meih, heuc yie zuotc Giduc siouc kouv. Oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh se gorngv ih hnoi mbuo duqv siouc kouv weic Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc Yesu Giduc siouc kouv bun ndaangc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv Tin-Hungh yaac oix bun mbuo zuotc Yesu nyei zaux-mbiec yangh. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv sienx Yesu nyei mienh maiv zuqc buangh kouv, maiv zuqc siouc kouv oc. Se gorngv haaix dauh zunh doz njaaux hnangv naaic, bun cing naaic se benx jaav zunh doz nyei waac, jaav zien jaav leiz, maiv zeiz Tin-Hungh fai Ging-Sou njaaux nyei leiz. Se gorngv mbuo zorqv siouc kouv nyei jauv cuotv mingh, zuqc ging-borqc nyei jauv cuotv mingh yiem Ging-Sou nor, se maiv dunh yunh. Sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh njoux mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc zeiz nyei, mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen, lingh wuonh nyei maengc, yiem naaiv baamh gen fai Giduc mienh nyei maengc, maiv maaih haaix norm dorngx dongh gorngv sienx liuz Yesu maiv buangh zuqc siouc kouv. Yesu ganh zungv zuqc siouc kouv. Sienx Yesu nyei mienh jiez gorn kuv fienx, zunh kuv fienx, Baulo ganh zungv zuqc siouc kouv. Jiu-baang sienx Yesu nyei mienh wuov norm ziangh hoc zuqc ging-borqc hoic sienx Yesu nyei mienh, daix Saa^te^fen, zeiz nyei fai? Aengx ziex dauh zuqc daic guangc maengc, naaiv deix zuqc siouc kouv. Maiv zeiz. Weic zuqc ninh mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac, weic zuqc ninh mbuo oix zuotc Tin-Hungh, zuotc Yesu nyei nyungc, oix zuqc yangh Yesu nyei zaux-mbiec. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, se gorngv meih sienx Yesu liuz, meih za'gengh biux mengh meih nyei zien sienx fim nor, meih yiem naaiv baamh gen oix zuqc maiv sienx nyei mienh hoic meih. Meih zuqc siouc kouv ziex nyungc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh oix ziux goux jienv mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih qaqv. Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo, maiv haih la'kuqv. Weic naaiv se gorngv meih weic Tin-Hungh nyei gong siouc kouv, gunv a'hneiv jorm hnyouv nyei zoux, weic zuqc Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo. Tov Ziouv korv-lienh tengx mouz laanh mienh dongh ih hnoi weic Ziouv nyei kuv fienx siouc kouv nyei mienh. Tin-Hungh oix mbuox meih gorngv, meih se benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh, weic zuqc Ziouv heuc meih zuotc Giduc siouc kouv. Meih duqv zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv tipv qaqv bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac siouc kouv taux Ziouv Yesu aengx daaih, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Meih njoux yie mbuo lungh ndiev mienh, bun yie mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih, bun yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, taaih Tin-Hungh, ei Ging-Sou nyei waac zoux. zuotc Giduc nyei zaux-mbiec yangh. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih zanc siouc kouv weic kuv fienx, fai siouc kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv nor, Ziouv aac, tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv, maiv la'kuqv yietc dauh. Laengz zingh Ziouv oc, bun qaqv, tipv qaqv dauh dauh, dongh fu-sux Tin-Hungh fai dongh siouc kouv weic Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun ninh mbuo maaih Ging-Sou nyei waac orn hnyouv. Tov Ziouv tipv qaqv dauh dauh mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。